Les verbes connaître ou savoir. Les deux verbes veulent dire to know. So when do we know how to use them? Le verbe savoir. Je sais, I know. Tu sais, il sait, elle sait, on sait, nous savons, vous savez. Ils savent, elles savent. Pour le passé composé, le past participle de savoir est su. So, I knew, j'ai su. Tu as su. Il a su. Nous avons su. Vous avez su. Ils ont su. Le verbe connaître veut dire to know. Je connais, I know. Tu connais, il connaît, avec un accent circonflexe. Elle connaît, on connaît. Nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent, elles connaissent. Pour le passé composé, le past participle de connaître est connu. Donc, I knew, j'ai connu, tu as connu, il a connu, nous avons connu, vous avez connu, ils ont connu. Il y a des situations où il est nécessaire d'utiliser connaître. Et il existe des situations où il est nécessaire d'utiliser savoir. Mais il existe aussi des situations où il est possible d'utiliser savoir et connaître. Connaître est traduit en anglais par to know, mais aussi par to be familiar with. Connaître est utilisé avec une chose, so a thing, une personne ou une place. Par exemple, je connais Nathalie. I know Nathalie, une personne. Je connais Paris. I know Paris, a place. Je connais la maison de Sophie. I know the house of Sophie. D'accord? Donc, ici, une personne, une place et une chose. Le verbe savoir est souvent utilisé avec un autre verbe. Quand le verbe savoir est suivi par un autre verbe, il signifie to know how to. Donc, je sais est le verbe faire du vélo. I know how to do, mais on traduit par I know how to ride a bike. I know how to ride a bike. Je sais cuisiner. So, je sais plus un verbe infinitif, cuisiner. I know how to cook. Je sais jouer du tennis. I know how to play tennis. Savoir est aussi utilisé pour donner plus d'informations. Par exemple, je sais que ce film n'est pas bon. I know that this movie is not good. So, aussi un verbe ici. Je sais que it's a piece of information. This movie is not good. Je sais que demain, il va faire beau. I know that tomorrow, it's going to be beautiful. Je sais que le train est en retard. I know that the train is late.
Pour dire to know by heart, on peut utiliser les verbes savoir et connaître. Je sais ma leçon. Je connais ma leçon. Je sais la réponse. Je connais la réponse. Donc là, c'est la situation où il est possible d'utiliser le verbe savoir ou le verbe connaître. Exercice. Connaître ou savoir? Nathalie et John savent cuisiner. They know how to cook. Jean-Pierre sait parler espagnol. He knows how to speak Spanish. Tu sais où est-ce que la belle-mère de François habite? Do you know where the mother-in-law of François lives? Est-ce que vous connaissez Paris? Do you know Paris? Je connais Sylvie. J'ai travaillé avec cette femme pendant 2 ans. I know Sylvie. I worked with this woman for 2 years. Nous connaissons Sophie et ses amis. We know Sophie and her friends. Elle sait que son petit ami n'est pas riche. She knows that her boyfriend is not rich. Savez-vous faire du tennis? Do you know how to play tennis? Elle connaît la ville de Nice. She knows the city of Nice. Je connais un bon restaurant dans ce quartier. I know a good restaurant in this area or this neighborhood.